Jeanne. Des jours et puis des jours ont fui. Je me souviens de cette joie ainsi que de quelque étranger. Et c'est une fierie encore que j'exagère, de tout le deuil enclos dans les plaisirs anciens. Mais nos baisers furent les fruits des Hespérides, dont nous avons mâché la cendre, seulement la cendre. Le verger solitaire et charmant n'a pas calmé la soif de nos lèvres arides. D'autres sont revenus semblables à des dieux, de l'île où par orgueil nous nous aventurâmes. Les guirlandes d'amour alourdissaient leurs rames, et la galère en fleurs émerveillait les yeux. Je ne jalouse pas leurs fanfares de gloire, ni les pavois, ni les étendards éployés, dont l'ombre rouge flotte auprès des boucliers. Leur songe était moins beau que notre ivresse noire. Ils gèrent en ce jardin fouetté du vent brutal, plus fiers que les héros au soir d'apothéose, tandis qu'autour de moi les nostalgiques roses ses feuilles vainement vers l'Orient natal. Je t'aimais, les dieux ont dénoué nos bras, et nous vivons à la dérive au cours des heures, et je n'entends plus quand tu ris ou tu pleures, mais je viendrai vers toi quand tu m'appelleras. À la dérive, tes palais au bord des fleuves, d'impérieuses voix m'invitent dans la nuit, et par les aubes, mais qu'importe. L'eau s'enfuit, et je ferme mes yeux aux chevelures veuves. Je sais, l'hôtellerie est pleine de buveurs, où mûrit la lambrusque et la rose trémière, et les raisins gonflés d'aurore et de lumière versent les vieux soleils dans les cerveaux rêveurs. Les sveltes baladins, les joueuses de lyre, et les masques d'amour y glissent dans le soir, et la terrasse est vide où je pourrais m'asseoir. Je n'aborderai pas au perron de porphyre. Nul reine en manteau de pourpre et d'argent clair ne tendra sur le seuil ses lèvres vers ma bouche. Voile noir, carène noire, ombre farouche, la nef sans gouvernail s'en va jusqu'à la mer. Et je m'endormirai parmi les vagues vertes, parmi les mornes flots sans bornes, à moins qu'un soir, sur une rive heureuse, au sommet de la tour, dominant la vallée, les terres désertes, tu ne paraisses dans ta robe de soleil, et tu ne m'offres en un geste qui pardonne tes cheveux éployés plus riches que l'automne, et les baisers anciens plus doux que le sommeil. Je ne sais plus dans quel chemin, ni sous quel cieux, la reine de mon cœur, la reine de mes yeux, la souveraine de mes larmes ignorées, qui tord ses cheveux l'or fauve des vesprées, passa sans un regard vers mon front en exil, comme un soleil d'hiver oublieux de l'avril. Hélas, les lys sont morts, les roses sont fanées, impitoyable deuil défleurit les années. Elle ne connaît plus les choses d'autrefois. Son oreille infidèle a désappris ma voix tremblante et les paroles murmurées, et le frissonnement des étreintes sacrées. Et maintenant, je veux en vain m'interdire les jours et le passé divin. Ma lèvre qu'elle sut délicate naguère, est chaude d'une bouche et de baisers vulgaires,
et j'ai bu pour marcher dans l'ombre de la mort, le vin des matelots et des hommes du port. Mais cette ivresse est triste, ô reine, et je t'implore, reviens, fais resplendir la gloire de l'aurore, jette sur le bois nu un manteau de printemps, et par les sentiers des roses que j'attends. Sois bienveillante, ou si les beaux jardins des rêves sont clos pour jamais, soit les heures seront brèves, où je vivrai dans la lumière et dans le bruit, et je descendrai seul les marches de la nuit. Par quelle cruauté des implacables dieux, si loin des jours royaux et pavoisés de joie, un soleil tel que les anciens soleils flamboient, et tes cheveux en fleurs épouvantent mes yeux. Parmi le deuil, hélas, où les ombres tombent, que me veux-tu, sourire impérieux encore, qui fait se réveiller avec un sursaut d'or, le prestige menteur des aubes triomphales? Ouais, tes lèvres m'étaient douces près de la mer, et sur la fauve grève où dormaient les carènes, gonflaient d'un chant si pur les conques des sirènes, que des oiseaux neigeaient autour de toi dans l'air, et que le souvenir des ailes éployées palpite en mes regards éblouis. Ô rayon, éteint, vol disparu d'aigle et d'alcyon, voix morte désormais sur des lèvres souillées. Voix morte et pour moi seule vivante. Je voudrais ne plus l'entendre et que la terre devint noire, et que la nuit sereine engloutit la mémoire de ta beauté semblable aux roses des forêts. Mais l'ombre décevante est encore hantée par les dieux importuns qui défendent l'oubli, et la poignante fleur au calice pâli sollicite toujours ma bouche ensanglantée.